أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة لا علينا يا رب العالمين. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم أتمم لنا بالخير. اللهم يسر لنا حفظ كتابك والعمل به. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tuan-tuan rahmati Allah, insyaallah pada malam hari ini kita akan sambung kembali pelajaran kita, pelajaran bahasa Arab, yang mana kita akan belajar bahasa Arab melalui Al-Quran dengan kaidah harfiah Al-Furqan. Alhamdulillah kita sudah masuk surah Luqman, ayat yang keberapa? Ayat yang ke-11. Sila dibuka Al-Qurannya, surah Luqman ayat yang ke-11. Saya akan baca dan sila tuan-tuan nyimak apa saya baca. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hada khalqullah fa'aruni madza khalaqal ladzina min dunihi balil zalimuna fi dhalalin mubin. Shadaqallah. Hada, mana hada? Ini khalqu, ciptaan Allah ya. Fa'aruni, ada berapa kata ni? 3 ya. Fa maka aru maknanya perlihatkan oleh kamu. Ni maknanya aku, kepadaku. Mada apa? Mada apa? Khalaqa, telah mencipta dia. Alladzina apa dia? Orang-orang yang. Min, dari, dunihi, duni selain hinya. Bal, tetapi atau bahkan ataupun malahan adh-dhalimuna, adh-dhalimun orang-orang yang zalim fi dalam dhalalin kesesatan, mubin yang nyata. Baik. Ayat ini ingin memberikan satu pemikiran kepada orang yang bukan Islam, dan juga sebenarnya kepada kita juga, bahwasanya ayat sebelumnya Allah telah menerangkan bahwasanya hakikat ciptaan-ciptaan yang ada di langit dan juga yang di bumi ini semuanya ciptaan Allah. Khalaqas samawati bighairi amadin, Allah telah menciptakan langit-langit tanpa ada tiang-tiang yang kamu melihatnya. Wa alqa, dan Allah telah meletakkan di bumi rawasiya, tiang-tiang, antamida, ia kukuh, jadi tidak bergoncang bikum dengan kamu. Wabatha, dan telah menyebarkan atau telah mengembangbiakan fiha dalamnya, dalam bumi ini, min kulli dabbah, daripada setiap binatang yang melata.
Wa anzalna, dan telah menurunkan kami, minas sama, daripada langit, ma'an, itu air. Fa'ambatsna, maka telah menumbuhkan kami, fiha, dalamnya, min kulli, dari setiap zaujin, setiap pasangan, ataupun di sini maksud sini itu apa? Ya, jenis atau macamnya, karim, yang mulia. Jadi maknanya zaujin di sini boleh maksud pasangan, juga maksud jenis, tapi di sini soal jenis atau macamnya, setiap yang baik atau yang mulia. Jadi maknanya Allah di dalam ayat yang ke-11 ini menerangkan bahwasanya inilah semua ciptaan Allah. Hadza khalqullah. Ya. Tak ada lagi yang bukan ciptaan Allah. Semuanya adalah merupakan ciptaan Allah. Ya. Bahkan semua yang ada di muka bumi, di langit dan bumi, semuanya adalah seluruh isinya, semuanya adalah merupakan ciptaan Allah. Ya. Jika ada orang yang beranggapan bahwa ciptaan Allah, kata Allah, maka tunjukkanlah, maka perlihatkanlah oleh kamu kepadaku, kepada Allah sendiri. Mada, apa yang telah diciptakan dia orang-orang yang selain Allah. Jadi tentunya tak ada yang bukan diciptakan selain Allah, semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan orang-orang yang menentang sekalipun, seperti Qarun, Firaun, Raja Namrud, dan orang-orang yang kafir, mereka semuanya sama juga ciptaan Allah. Bahkan jin, iblis pun, mereka semua merupakan ciptaan Allah. Cuma saja, maknanya di antara manusia ini disuruh buat pilihan. Ada yang nak beriman, ada yang tidak. Faman syaa'a falyu'min, wa man syaa'a falyakfur. Siapa yang berkehendak, sila dia beriman. Siapa yang berkehendak, silakan dia kufur, tidak beriman. Tapi kata Allah, balid zalimun, tetapi orang-orang yang zalim ini, mana yang tidak beriman, orang-orang yang tidak mau mengakui bahwasanya semua ciptaan Allah ini, kata Allah, mereka adalah orang-orang yang jahil. Fi dhalal, dalam keadaan kesesatan. Orang-orang yang sesat, yang nyata. Jadi betul-betul mereka tidak dalam kerugian juga tentunya. Jadi beruntunglah kita, orang-orang yang beriman, orang Islam, meyakini bahwasanya inilah hakikat diri kita sekalipun, adalah merupakan ciptaan Allah. Jadi oleh itu banyak di dalam ayat Al-Quran, kita menerangkan bahwasanya hakikat diri manusia, supaya melihat, bal insan ala nafsi basirah. Jadi mana dalam surah Al-Qiyamah, di mana Allah menyatakan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, balil insanu ala nafsihi basirah. Jadi akan tetapi manusia atas diri sendiri yang dia dapat melihatnya. Jadi maknanya kita sendiri supaya senantiasa bermuhasabah, merenung. Dan di dalam ayat yang lain juga, di dalam surah Adz-Dzariyat contohnya juga dinyatakan supaya bahwasanya manusia juga melihat dirinya. Surah Adz-Dzariyat yang ke-47. Jadi maknanya dalam ayat itu dijelaskan bahwasanya supaya manusia melihat, melihat dirinya, bahwasanya setiap manusia supaya melihat dirinya sendiri. Surah Al-Dzariyat. Jadi maknanya
kita sebagai manusia senantiasa bermuhasabah, bahwasanya hakikat diri kita adalah merupakan ciptaan Allah, jadi siapa yang tidak mengingat bahwasanya dia merupakan ciptaan Allah, maka dia orang-orang yang zalim, Waman adlamu mimman dzukira bi ayati rabbih tsumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Ini dalam surah yang lain, dalam surah As-Sajdah. Siapakah yang paling zalim daripada siapa yang telah diingatkan dengan ayat-ayat Tuhannya, tsumma kemudian dia telah berpaling daripada ayat-ayat Allah tadi. Inna semuanya kami minal mujrimina daripada orang-orang yang melakukan kejahatan, muntaqimun orang-orang yang akan membalas perbuatan mereka. Jadi maknanya tadi merupakan ciptaan Allah, merupakan ayat-ayat Allah juga. Hada khalqullah, ayat-ayat Allah. Jadi bagi kita yang beriman tentunya akan senantiasa mengingat, tidak berpaling daripada ayat Allah. Dan siapa yang berpaling tentunya dia termasuk orang-orang yang zalim. Dan bila dia termasuk orang yang zalim, kata Allah, wa man a'rada an dzikri, siapa yang telah berpaling dia daripada mengikuti Allah, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka baginya dia akan mendapatkan kehidupan yang sempit. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu, dan dia akan dihimpunkan pada hari kiamat, wa nahsyuru yaumil qiyamah, pada hari kiamat dhanka wa nahsyuru yaumil qiyamati a'ma. Jadi pada hari kiamat dia dalam keadaan buta. Kemudian dia bertanya, qala rabbi lima hasyartani a'ma, wahai Tuhanku, kenapa engkau menghimpunkan aku dalam keadaan buta? Kata Allah, qala kadzalika, begitu pula telah datang ayat-ayat kami kepada engkau, ayatuna fanasita, kemudian engkau telah melupakannya. Wa kadzalikal yauma tunsa, begitu pula pada hari ini engkau dilupakan. Jadi oleh itu mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang senantiasa ingat kepada ayat Allah. Antaranya ayat Allah ada dua, yaitu ayatul qauliyah. Ayatul qauliyah itu berupa Al-Quran, dan juga dengan ayatul kauniyah. Ayatul kauniyah ini itu berbentuk kejadian alam semesta ini, termasuk manusia, semuanya ini adalah merupakan ciptaan Allah, kejadian ayatul kauniyah. Ataupun ayatul mangdurah. Ayatul mangdurah yaitu yang kita dapat lihat, juga ada ayatul ghairul mangdurah, ataupun ayat-ayat yang tidak dapat terlihat, ataupun ayatul maqru'ah, ataupun ayat-ayat yang dibaca, yaitu berupa Al-Quran. Kalau ayatul mangdurah yang kita lihat, yaitu kadang-kadang kita menyaksikan ada kejadian-kejadian, contohnya semuanya adalah merupakan ciptaan Allah, dan juga ada kehidupan dan kematian. Jadi bagi mereka yang beriman, dia mengambil pengajaran, mengambil ibrah. Fa'tabiru ya ulil absar, hendaklah kamu orang yang beriman, orang yang memiliki fikiran, akal, mengambil ibrah. Fa'tabiru ya ulil absar. Baik, kita kembali kepada bahasa Arab, kepada ayat yang keberapa? Ayat yang ke-11 ini, insyaallah kita sambung lagi pelajaran bahasa Arab kita. Coba hada, ini hada ini merupakan isim ke fi'il ke harf? Hada haraf, isim ke haraf? Dia isim, jadi kalau haraf dia sendi, ini adalah isim, kita ada pernah belajar, itu namanya isim apa namanya? Tunjuk, atau bahasa Arabnya isim isyarah. Kalau kita tengok dalam diagram pun ada, sila dibuka diagramnya yang warna pink, ada isim isyarah, isim tunjuk, jadi isim tunjuk ini ada yang untuk mudzakkar, ada yang untuk muannats, ada yang untuk lelaki, ada yang untuk perempuan. Okey. Sebenarnya ada lagi di sini, ada namanya untuk umum, untuk yang umum. Jadi maknanya dia tidak boleh untuk tempat, boleh tempat juga untuk manusia juga, yaitu yang menunjukkan huna dengan hunaka, yang dekat dengan yang jauh. Kalau yang di sini yang lelaki, yang dekat hada, kalau yang perempuan hadihi, itu kalau yang perempuan. Kalau yang jauh untuk lelaki mudzakkar dzalika, kalau yang perempuan yang jauh tilka. Okey, hada jadi maknanya dia untuk yang dekat, yang jauh. Yang dekat, tahu bahasa yang dekat? Qarib. Beri
qarib. Kalau jauh ba'id. Yang jauh mana untuk yang jauh lil ba'id. Atau kalau yang dekat lil qarib. Li untuk qarib yang dekat. Okey. Jadi untuk yang dekat, yang qarib Okey. Ini perlu diuraikan tak? Perlu. Okey, jantinanya apa? Mudzakkar, jumlah bilangannya mufrad ke jamak? Mufrad, Jantina yang ketiga huwa. Okey. Okey, jadi di sini ada yang mufrad hadza, kalau yang musanna apa? Hadzani, Hadzani. Kalau ramai haula, haulai, untuk orang ramai hadza. Okey. Kemudian selepasnya coba. Hadza khalqullahi. Apa dia? Khalqullahi. Maknanya ciptaan Allah. Ada berapa perkataan tuh khalqullahi? 2 perkataan Khalqu maknanya ciptaan. Okey, dia isim ke fi'il ke harf? Isim. Isim apa? Isim macam mana kita tahu isim? Ada alif lam tak sih? Tak ada kan? Kemudian tanwin tak ada juga. Baris bawah tak ada. Mudhaf dia mudhaf. Jadi ada tambahan itu khalqu Allahi, ciptaan Allah. Dia isim mudhaf. Kita juga tahu dia isim daripada makna ciptaan. Itu dia menunjukkan apa? Isim. Okey. Jadi kita ada pernah belajar kan apa tandanya mudhaf? Tak ada tanwin, tak ada baris bawah. Baris bawah tak kisah, boleh. Dia kadang-kadang baris bawah, kadang-kadang baris depan, kadang-kadang baris atas. Kalau mudhaf tak ada tanwin, kemudian tak ada alif lam. Kemudian tak ada apa lagi? Tak ada nun mutsanna. Tak ada nun jamak. Jadi kalau nun mutsanna maksudnya kalau satu buku kita bani. Apa dia? Kita bani. Itu nun mutsanna. Kalau satu buku kitabun kan? Kitabun satu buku. Kitabun. Kalau 2 buku kita bani. Jadi ini menunjukkan nun apa? Nun mutsanna. Nun mutsanna. Jadi kalau misalnya kita jadikan di sini buku Muhammad macam mana? Kita nunnya tanwin ada tak? Kan tadi kalau yang namanya mudhaf tak ada tanwin. Memang tanwinnya dibuang. Maka di sini nunnya dibuang. Jadi kitabu Muhammad kan? Muhammadin. Jadi kalau mudhafun ilaih yang menambah, dia barisnya apa? Barisnya ada tanwin atau ada alif lam. Kalau misalnya ada alif lam, contohnya kitab Allah, kitabullahi. Contohnya sini kitabullahi. Ini kan ada alif lam kan? Ini kan? Ada alif lam. Ada alif lam. Kemudian di sini barisnya apa? Baris bawah. Kalau mudhaf ilaih yang menambah nih barisnya apa? Baris bawah. Sekarang kalau yang nun musanna. Nun musanna ini mana? Nun musanna apa nih? Dua. Ini satu kan? Ini satu. Ini 2 kan? 2 buku. Okey. Jadi di sini kalau 2 buku Muhammad macam mana? Kita macam mana? Nunnya dibuang juga sama macam tadi itu. Ininya dibuang. Kita Muhammadin. Itu namanya nun musananya dibuang. Kita Muhammadin. Ini sama tadinya barisnya baris bawah. Kita Muhammadin. Kalau nun jamak macam mana? Nun jamak pun sama juga. Contohnya kalau satu orang Islam muslim, kan? Kalau dua orang Islam muslimani. Kalau ramai muslimuna kan? Muslimuna kan?
muslimuna, ya. Muslimuna atau muslimina, ya sama ya. Muslimuna, ya. Sekarang orang-orang Islam Malaysia. Macam mana? Jelas. Muslimu Malaysia, ya. Muslimu Malaysia, ya. Malaysia, ya. Macam tu, ya. Jadi mana yang dibuang? Yaitu nunnya ini, ya. Ya, dibuang. Muslimu Malaysia, ya. Ya. Jadi oleh itu di sini nunnya dibuang. Oke. Tapi kalau di sini barisnya tak boleh Malaysia, tak boleh. Tetap dia macam ni. Dia memang tak boleh berubah. Ya, dia tak boleh berubah. Oke. Selanjutnya khalqu. Jadi mana jantinanya apa? Mudzakkar, jumlah bilangannya mufrad. Ganti nama yang berapa? Ketiga. Isim otomatis ketiga adalah hu. Dominan huwa. Oke, bagus. Coba selanjutnya. Coba tak. Allah. Aman Allah, ya. Oke. Dia isim. Iya, bagus ya. Kalau tadi khalqu dia mudhaf, otomatis selepasnya mudhafun ilaih. Juga apa isim apa namanya di sini? Allah. Ma'rifah juga boleh, ya, tertentu. Alif lam lagi. Iya, bagus. Isim majrur baris bawah, ya. Allahi, ya. Oke, baris ke bawah majrur. Oke, bagus. Jantinanya apa? Allah. Mudzakkar, ya. Jumlah bilangannya 1 ke mufrad, mufrad, ya. Ganti nama yang keberapa? Ketiga. Oke, huwa. Oke, bagus, ya. Khalqullahi. Oke, bagus. Lepasnya fa'aruni. Ada berapa perkataan tuh di situ? Dua, betul. Pertama fa, maka aru, tunjukkanlah oleh kamu ataupun perlihatkan oleh kamu, ya. Ni akan aku, ya. Jadi mananya ada berapa perkataan? Tiga. Oke, jadi pertama fa. Jadi oke, fa di sini dia juga macam haraf waw, ya. Kalau waw ini ada waw permulaan cerita, ya kan? Ada waw penyambung, waw ataf, ya. Waw sumpah, waw qasam. Jadi fa pun juga ada maknanya fa permulaan cerita, ya. Apa fa permulaan cerita? Apa namanya fa permulaan cerita? Fa istinaf. Kalau penyambung fa ataf. Ada lagi namanya fa pengikat. Apa dia? Fa pengikat, fa rabithah, ya. Pertama fa, ya. Ada permulaan cerita, apa namanya? Istinaf, ya. Istinaf, ya. Nah, kemudian ada namanya fa ataf. Ya. Ada lagi fa rabithah. Rabithah apa namanya? Pengikat. Oke, sekarang kita tengok di sini. Fa'aruni, ya. Kalau fa tak ada pembaca atas. Kalau waw ada waw nasab. Di sini kalau fa 3 je. Fa kita jawab 3 je. Fa istinaf, fa permulaan cerita, fa penyambung atau kemudian fa pengikat. Oke, jadi sekarang kita pahami. Ini mana kita belajar bahasa Arab ni perlu kita ada dzauq. Ada dzauq tu apa namanya? Kita feeling, ya, rasa, ya. Oke, di sini kita tengok ayat sebelumnya menunjukkan hada ini khalqullah, ciptaan Allah. Fa'aruni, maka tunjukkanlah oleh kamu kehendaku. Oke. Kalau fa istinaf boleh tak? Dia
Ini fa istilah permulaan cerita kan. Nah, di tengah-tengah. Tak boleh ya. Atof, adakah dia mengikat? Adakah dia menyambung? Ini ciptaan Allah. Ini ciptaan Allah. Maka tunjukkanlah oleh kamu kepada aku. Ini menunjukkan apa? Fa penyambung ke atau fa pengikat? Mengikat. Jadi maknanya kalau penyambung dia maknanya menyambung terus kan? Dia maknanya dia mengikat. Ini ciptaan Allah. Maka tunjukkanlah oleh kamu. Maknanya dia pengikat. Tahu bahasa Arabnya? Fa rabithah. Ya, fa rabithah. Fa pengikat. Ya. Dia bukan. Ya, kenapa? Dia bukan sebab kita ni dia lepas tu dia FL kan? Sebab memang. lepas tu dia FL. Fi'ilnya tak kisah. Cuma kalau fi'il di sini fa ada juga yang membaris ataskan juga memang ada ya. Ada juga ya fa membaris ataskan. Tapi maknanya dia kepada fi'il mudhari' biasanya. Dia fa fi'il mudhari'. Dia boleh juga maknanya ada empat. Kalau fa nasab tapi kepada fi'il mudhari'. Ya. Kepada fi'il apa? Kepada fi'il mudhari'. Tapi di sini kita tengok aruni fi'il apa? Sebab kita tengok kalau fi'il mudhari' kita tengok aru. Apa makna aru? Tunjukkanlah oleh kamu. Oke, kalau fi'il mudhari' dimulakan dengan ganti nama. Dia menunjukkan. Dia dengan domir. Maka adakah ia fi'il mudhari'? Bukan. Jadi maknanya kalau bukan fi'il mudhari', kalau fi'il madhi dimulakan dengan apa? Dengan telah menunjukkan dia. Maka juga bukan fi'il madhi. Jadi fi'il apa? Fi'il amar. Jadi maknanya fi'il amar karena tunjukkanlah. Dia menunjukkan suruh kan? Tunjukkanlah oleh kamu. Ya. Jadi fi'il amar. Oke, jadi fa di sini yang sangat tepat yaitu fa apa? Fa pengikat atau fa apa? Fa rabithah. Oke. Coba selepas itu. Iya mesti. Aru. Tadi fi'il ya. Oke, aru fi'il apa namanya? Fi'il amar. Oke. Fi'il amar. Muzakkar. Oke, fi'il amar, mudzakkar, jumlah bilangannya mufrad ke jamak? Mufrad. Oke. Sekarang kalau mufrad biasanya ada apa? Baris mati di ujung kan? Di sini ada aru. Mana ada apa di sini? Ada waw. Waw ini menunjukkan apa? Menunjukkan ramai, ya. Menunjukkan ramai. Sama juga di sini. Waw di sini. Muslimu. Dia menunjukkan apa? Menunjukkan ramai. Jadi dia jamak. Contohnya kalau kita suruh baca buku seorang, baca oleh engkau, ikra. Kalau baca oleh kamu, ikra'u. Di sini ada waw. Tapi di sini asalnya ada alif di sini sebenarnya untuk dia ada apa? Ada alif aru. Tapi karena apa? Ada perkataan selepasnya di sini ni, maka alifnya dibuang. Ya, alifnya dibuang. Ya, sama juga di sini nih. Asalnya ada alif di sini. Muslimu. Ya, tapi karena ada perkataan selepasnya, maka alifnya dibuang. Ya, ada alif di sini kekal ya, ada alif di sini. Muslimu Malaysia. Ya, kalau di sini masih ada kekal ya, alif Muslimu Malaysia. Di sini aru ni dibuang alifnya. Aru ni dibuang alifnya ya. Oleh itu kita tengok di sini dalam ayat Al-Qur'an ini fa'aruni, maka tak ada apa? Tak ada alif di situ. Ya, dia berjumpa dengan nun di sini. Ya. Oke. Jadi maknanya apa? Dia satu ke ramai, mufrad ke jamak? Jamak. Dia menunjukkan ya ramai, aru ya. Jamak ganti nama yang keberapa? Satu ke ganti nama pertama, ke kedua, ketiga. Aru.
Kedua. Jadi kalau fi'il amar dia kepada orang yang kedua sahaja. Tunjukkanlah oleh kamu. Jadi orang yang kedua. Apa domirnya? An. Okey, yang kedua. Ramai ya. Yang kedua anta ke antum. Antum. Fa'aru antum. Okey, selepasnya ni. Apa mana ni? Akan daku. Akan daku atau aku. Dia isim ke fi'il haraf ni? Isim. Isim Isim apa namanya? Isim domir. Isim domir atau isim ganti nama. Okey, bagus Okey, isim domir kan kita ada pernah belajar ada yang melekat atau muttasil ada yang munfasil. Ini muttasil ke munfasil? Munfasil. Okey, tapi dia sebenarnya hakikatnya sebelumnya ada fi'il kan? Ada yang ada sebelumnya ada haraf, ada sebelumnya ada isim. Di sini sebelumnya apa? Yaitu fi'il aru. Okey. Jadi ni domir munfasil Okey. Jantinanya apa? Ni. Mudzakkar, mufrad. Ketiga, betul? Ni aku. Pertama, kedua, ketiga aku. Kita tunjuk kalau aku ni macam ni ke atau macam ni ke atau macam ni? Yang pertama. Yang pertama aku anak. Anak. Okey, bagus aru ni. Okey, silakan selepasnya cuba. Apa Dia isim ke fi'il haraf apa? Apa? Jadi kita ada pernah belajar namanya tanya. Isim apa? Isim tanya apa kan? Jadi apa bahasa isim tanya itu isim istifham. Kalau kita tengok di dalam diagram ni yang warna pink ada isim istifham. Isim istifham maknanya isim tanya. Isim tanya. Ada aina. Aina maknanya apa aina? Di mana? Kemudian ayyana. Ayyana dia sama juga di sini dengan mata. Ayyana maksudnya juga mata. Mata itu bila. Bila kalau dalam Al-Quran ayyana yub'atsun. Bila mereka dibangkitkan. Mata maknanya bila. Okey, kemudian ayyu. Ayyu maknanya apa? Ataupun yang mana? Yang mana? Okey, kalau dalam hadis nyatakan ayyul amali ahabbu ilallah. Amalan apa yang sangat disukai oleh Allah? Ayyu. Gitu. Kemudian qala as-salatu ala waqtiha. Itu amalan yang disukai oleh Allah untuk as-salatu ala waqtiha. Salat pada waktunya. Qultu thumma ayyun. Kemudian apa lagi? Kemudian apa? Qala birrul walidain, itu berbuat baik kepada ibu bapa. Kemudian qultu thumma ayyun. Kemudian apa lagi? Qala al jihadu fi sabilillah, itu berjuang di jalan Allah. Kemudian madza dengan apa sama. Itu apa madza? Yaitu apa. Okey, madza. Jadi madza di sini juga termasuk isim apa? Isim tanya atau isim istifham. Kemudian amma ataupun amma. Aku kata amma yatasaalun. Apa tentang apa yang mereka bertanya. Amma. Kemudian mimma dengan mimma itu sama. Ini asalnya min dari ma apa yang. Dari apa yang. Okey. Kemudian fi ma pada apa yang. Pada apa. Okey. Kemudian a ni maknanya adakah. Sama juga dengan hal. A dengan hal tu sama. Apa makna hal? Itu apakah atau adakah. Kemudian am maknanya atau. Man maknanya siapa. Man siapa. Man yaqra, siapa yang membaca.
5 dengan 5 itu sama. Untuk apa? Untuk apa ya? Kemudian kaifa. Kaifa mana apa? Kaifa bagaimana. Sama juga dengan anna. Kaifa tadrusu. Bagaimana engkau belajar. Kemudian lanjutnya kam. Kam itu maknanya apa? Berapa. Ya? Yang ni dia tahu. Itu ya biasa kalau Shopping. Kalau di shopping kam. Iya. Tapi sebenarnya yang sering kita jumpa ini aina di mana, kemudian ma atau mada. Ada beberapa yang di sini daripada ayat Al-Qur'an, tapi maknanya kita perlu tahu juga ya. Macam ayyana ini daripada ayat Al-Qur'an ya. Kemudian anna itu daripada ayat Al-Qur'an ya. Oke. Kemudian amma. Oke. Jadi hakikatnya ini perlu kalau kita paham ini, kita insyaallah boleh mudah kita untuk berkomunikasi ya. Kurang-kurangnya apa ya, apa itu apa masalahnya apa? Ma atau mada. Kam itu berapa ya. Terus di mana? Aina. Itu tiga sering kita jumpa tuh. Aina, mada, kaifa itu juga lah kita sering bertanya kan. Kaifa. Oke, jadi mana A ni apa isim tanya. Apa asalnya isim istifham ya. Oke. Kemudian selepasnya khalaqa. Apa makna khalaqa? Telah mencipta dia. Isim fi'il harf ni khalaqa. Fi'il. Okey, fi'il ada 3 kan? Ada fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amr. Ni fi'il apa namanya? Khalaqa. Tadi khalaqa maknanya telah mencipta dia. Fi'il madhi. Kenapa fi'il madhi dimulakan dengan telah? Okey, kalau fi'il madhi kita tengok di situ kan dimulakan dengan telah, kemudian di ujungnya apa? Baris apa? Fi'il madhi. Apa? Tengok ujungnya, tengok fi'il madhi. Baris atas. Khalaqa. Baris atas di hujung ya. Khalaqa. Jadi confirm ianya fi'il madhi. Okey, jangan nanya apa? Khalaqa mudzakkar. Okey, jumlah bilangannya mufrad, ganti nama yang berapa? Ketiga ya. Apa dia? Domainnya apa? Ganti namanya huwa. Bagus. Khalaqa. Okey, selepas tu alladzina isim. Apa makna alladzina? Itu orang-orang yang ya. Isim apa namanya ni? Alladzina. Isim ma'rifah. Okey, ada alif lam. Lagi siapa lagi namanya di sini? Alladzina. Kita tengok ada yang tadi isim penyambung ya dalam diagram kita ini ya, ada isim mausul. Apa dia? Isim mausul ya. Isim mausul yang maksudnya apa? Orang-orang yang, siapa yang ya, apa yang, atau isim penyambung. Okey. Kalau mudzakkar ya, jadi ada yang spesifik, ada yang tidak spesifik ya. Kalau yang spesifik sini maksudnya contohnya mudzakkar. Ini untuk laki-laki alladzi. Kalau yang muannats allati. Okey, ada yang umum. Yang umum maknanya untuk yang berakal man ya. Yang tidak berakal ma, apa yang. Okey, sekarang di sini alladzina ya, alladzina. Ada tak di sini dalam isim mausul sini? Ada, yaitu dalam yang mudzakkar, tapi menunjukkan untuk yang ramai. Kita tengok daripada alladzina maknanya apa? Orang-orang, dia berganda. Ya. Jadi kalau satu orang yang alladzi, kalau dua orang yang itu alladzani. Kalau ramai alladzi, alladzina. Okey dia alladzina. Kalau untuk perempuan muannats satu orang allati, kalau dua orang allatani, kalau ramai allati. Apa? Allati. Okey. Kita tengok sini alladzina, mana dia? Isim apa tadi?
Isim penyambung. Apa bahasa Arabnya isim? Mausul. Ya, isim mausul. Dia biasa menyambung ya. Dia menyambung ya. Selain dia ma'rifah juga isim mausul ya. Oke, jantinanya apa? Mudzakkar ya. Jumlah bilangannya jama ya. Kita tengok jama, tandanya jama itu daripada berganda itu orang-orang, kemudian juga ada ya dengan nun. Oke, ganti namanya keberapa? Alladzina. Ketiga hum. Oke, nomornya adalah hum. Oke, bagus. Alladzina. Coba lepas tu min. Masih kah? Coba. Terus sama lagi min duni. Min duni. Min dari dunihi selainnya. Oke. Min haraf. Harap apa namanya? Min Harap apa namanya? Kita ingat itu kalau yang kita haraf jar yang kita senaraikan di dalam diagram itu min bi dengan fi dalam ila kepada min dari, kemudian apa lagi? Ala atas, kemudian ba bi itu semuanya ataupun an dari semuanya haraf pembaris bawah atau haraf jar. Oke. Apa makna haraf jar? Pembaris bawah. Kerjanya apa? Membariskan bawah isim selepasnya. Membariskan bawah isim selepasnya. Oke, bagus. Jadi tengok di situ selepasnya apa? Dunihi. Apa dia? Dunihi isim bukan? Isim. Ya, maka otomatis atau confirm tadi min itu haraf jar. Oke. Kenapa? Duni barisnya apa? Baris bawah. Jadi isim yang berbaris baris bawah. Apa bahasa Arabnya isim yang baris bawah? Majrur. Kenapa majrur? Sebab sebelumnya ada haraf jar. Kerjanya haraf jar itu membariskan bawah isim selepasnya. Oke. Duni. Oke, duni isim majrur. Juga selain isim majrur, dia apa lagi? Selainnya. Dia tanda isim kan? Apa tanda isim? Ada alif lam tak? Tak ada. Kemudian mudhaf. Ya, mudhaf ya. Oke, dia mudhaf ya, itu dia ditambah ya, min dunihi selainnya. Oke, dia mudhaf. Juga boleh juga apa selain itu? Dia maknanya kalau dia mudhaf maka dia tertentu. Dia makrifah juga. Oke. Dia juga boleh dinyatakan juga sebagai isim menunjukkan tempat. Apa dia? Isim tempat atau isim apa? Isim zaraf makan. Isim zaraf makan. Isim zaraf makan. Macam mana dia isim tempat Selain, maknanya dia menunjukkan tempat selainnya, selain pada Allah. Bukan menunjukkan apa? Bukan menunjukkan isim zaman. Kalau zaman dia menunjukkan apa? Masa kan. Sini selainnya. Oke. Kita pahami daripada maknanya begitu. Selainnya. Oke. Kemudian apa lagi setelahnya? Kita pakai diuraikannya duni hi. Oke, hi. Nya dia isim itu pakai haraf isim apa namanya? Isim domir. Bagus. Isim domir apa? Apa? Domir mutasil. Iya, bagus. Isim domir mutasil. Mutasil dengan apa? Dia bersambung Dengan isim ke fi'il ke haraf? dengan